Tũendeea nĩ kana mũneeni wa silikalĩ Cyrus Oguna nĩwatongoesya atongoi kauta ma silikalĩ mevo ma County Commissioner kũnyaĩĩkya lĩu isionĩ sya Nzaui ĩla yĩ kaunti ya Makueni, vala Oguna wathingĩlĩĩla ndeto sya mũsumbĩ kana vai Mũkenya waĩlĩte ũtiwa nĩ thayũ kumana na nzaa, aiweta kana walan'yo ũũ nũkũendeea. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwaa kwa mbua nthĩnĩ wa mavinda atatũ ma mbua nĩkyo kĩtumi kĩnene kĩla kĩothotheeye ene nthĩ milioni 2.8 nthĩnĩ wa kaunti 23 vaa nthĩ ĩno ya Kenya mayĩkũmbĩlwa nĩ ũvungũlu wa lĩu, kĩndũ kĩla kĩothotheeye vyũvĩ ya nzaa. Ũũ nĩ kwĩanana na mũneeni mũnene wa silikalĩ Cyrus Oguna kavinda kala evikĩte Matiliku sub-county ya Nzaui kwaa lĩu kwa andũ ala avinyĩĩe nĩ nzaa, na mũno mũno andũ ala akũũ na ala maumĩte mĩsyĩ ĩla ĩte na ũkwati wa kwĩana. Njaa imekuwepo, imekuwepo kwa kipindi kirefu sana, ni kwa sababu kwa muda mrefu hatujapata mvua kama nchi, wala sio kama Makueni peke yake, lakini kama nchi kwa jumla ni kaunti 23 ambazo zimekumbwa na tatizo la ukosefu wa mvua kwa kipindi hicho cha zaidi ya muhula mitatu, yani kama seasons tatu hatujapata mvua. Kwa hivyo kaunti hizo 23 kwa ujumla ni watu milioni 2.8, ambao ni ndugu zetu, ambao ni dada zetu, ambao hawapati chakula cha kila siku. Kwa hivyo, kwa busara yake na upendo wake, rais wetu akasema wapelekewe chakula. Oguna nĩwaelesya kĩtumi kĩnene kya silikalĩ kũvĩndũa nzĩa ya ũtethya ene nthĩ kuma kũtũma mbesa kwa nzĩa ya simũ kana cash transfer, kũka kũvikĩĩa kũnengane lĩu ta mboso, mũsele na nyama sya mĩkeve, na kya mbee nĩ kwĩtha ene nthĩ aingĩ ala akũũ mate na simũ, kwaa kwa network, ũlũsani kana ũkolo ũla ũtwaĩw'aa nĩ imwe wa syana kana asũvĩi ma andũ akũũ, na ala matũmĩaa mbesa ila syatũmwa kwa nzĩa syoo mateũmamanyĩthya ala matũmĩĩwe. Serikali imekuwa ikipeana nini? Pesa moja kwa moja kwa simu zetu, kwa ile tunaita cash transfer. Yani ilikuwa ni kwamba watu wapate pesa kwa simu zao ili waweze kununua chakula moja kwa moja, lakini ikawa kuna changamoto kwa hiyo pesa. Manake tunaposema kwamba sio hapa sub county peke yake, ni Kenya mzima, ikiwa ni kaunti 23. Kwa hivyo, bila shaka yote, kuna wale wazee ambao wanahitaji chakula na wakaambiwa kwamba walete majina zao ili kwamba wapewe pesa moja kwa moja kwa simu zao. Kuna wale wazee ambao hawana nini? Hawana simu. Kwa hivyo sasa yeye, kwa sababu ameelezwa ya kwamba pesa itakuja kwa simu, anapeana jina lake, lakini simu ni ya nani? Ya jirani. Sasa tayari kuna tatizo hapo, kwa sababu jina ni la kwake, ID card ni la kwake, lakini namba ni ya nani? Ya jirani. Kwa hivyo anasubiri pesa, haikuji, kwa sababu kuna sasa hiyo hitilafu imekuwepo. Ĩseso yĩĩ ya kũnengane lĩu yĩkwatiwe kũendeea vaa sub-county-inĩ ya Nzaui na andũ 2000 ala avinyĩĩe nĩmekwatiwa kũunĩka. Kũngĩ kũya kaunti ya Masakũ, andũ mbee wa 200 kuma ndũa syĩ kĩvathũkany'o sya mũsyĩ mũnene wa Masakũ namo nĩmaunĩka nĩ lĩu ũla silikalĩ yĩendee na kũnyaĩĩkya. Mũsee e mũsyĩ nĩwe ũendaa ũmanthĩa syana lĩu, we nĩwĩyumisye athi ũtũmanthĩa lĩu. Kwoou nĩtakwata lĩu na tatũnga mũvea mũnene mũno. Nĩkũlya silikalĩ yĩendelee na ũtwĩnzĩa nzaa, nũndũ kw'o kwĩ na nzaa. Nauie naĩ, na kwooka lĩu nũseo, Ngai ekw'o nĩmwĩkie nesa, endeeai na mwoyo ũsu. Kenya izidi na kutuletea hii chakula, itupe nguvu na afya tele. Wasikose kutuletea hii chakula kila mwaka. Tunaomba sana serikali ya Kenya wakutuletea. Tumeteseka sana na hii balaa njaa. Tena tumeteseka sana. Siku kumona kuna mvua na mvua iko karibu, lakini tumeteseka sana. Caleb Kyalo wa Mũtũnga, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.